Bienvenidos todos, tapeg̃uahẽ porãite enterovetéape. Ko árape ñamoñe'ẽta peteĩ purahéi oñe'ẽva ñande poyvi rehegua. Ñamoñepyrũ hag̃ua ñane rembiapo ñamoĩta ára, ararundy, parundy, jasyrundy 2021, miércoles 14 de abril del 2021. Guarani ñe'ẽ, lengua guaraní, y nuestro tema es entender una canción. Tenemos también allí los indicadores que son los que yo tengo que alcanzar en este día. Se dice el primer indicador, ahechakuaa mba'érepa oñe'ẽ purahéi ohenduva'ekue. Omohesakã mba'épa he'ise ñe'ẽ ipyahúva ichupe moñe'ẽrãme. Siempre encontramos palabras que no conocemos su significado. Y el último indicador he'i mba'eichaguápa poyvi. Vamos a describir un poco a nuestra bandera. Dice aquí, ahendu purahéi che poyvi. Escucho la canción Mi bandera. En este caso no tenemos para escuchar aún la canción, pero sí vamos a leer la letra. Dice, Yvate oveve, iporã, che poyvi Paraguái omimbi, pytã morotĩ ha hovy, che poyvi Paraguái rohayhu. Yvate oveve, iporã, che poyvi Paraguái omimbi, pytã morotĩ ha hovy, che poyvi Paraguái rohayhu. Che poyvi Paraguái rohayhu. Yvate oveve, iporã, che poyvi Paraguái omimbi, pytã morotĩ ha hovy. Che poyvi Paraguái rohayhu. Yvate oveve iporã, che poyvi Paraguái omimbi, pytã morotĩ ha hovy. Che poyvi Paraguái rohayhu. Che poyvi Paraguái rohayhu. Ohai ha opurahéi Julia Irene Segovia Silva, Leite 2014. Ahora vamos a completar los ejercicios. Dice, Ambosa'y mba'érepa oñe'ẽ purahéi. Voy a subrayar la frase que indica de qué trata el texto. Poyvi Paraguái pegua, pyvi ambue tetãgua. Ahí tendría que decir poyvi ambue tetãgua, la bandera de otro país. O poyvi iporãiterei. Voy a subrayar la respuesta correcta. El 3 dice, Mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽ? Aheka ñe'ẽ ryrúpe. ¿Qué significado tienen estas palabras? Y busco en el diccionario. Estamos siempre recalcando que el uso de nuestro diccionario es muy importante. Mba'e he'ise poyvi, mimbi, hayhu, yvate. Y una vez que conozco esas palabras, ajapóta ñe'ẽjoaju ko'ã ñe'ẽgui. Voy a hacer oraciones con estas palabras. Poyvi, mimbi, hayhu ha yvate. Número 5 dice, Mboy sa'ýpa oguereko poyvi Paraguái pegua. Ehai, pytã, morotĩ, hovy. ¿Cuántos colores tiene la bandera paraguaya? Escribo los colores rojo, blanco y azul, pero en guaraní y voy a pintar bien lindo mi bandera.